Ih, malo vang ke, pono. Guys, je hode pini ke. Nehem aluhi kevang. Ne ok reng no so kali komat aluhi ma pute nangpaklang pute. Lut dori ne, lut dori ne. Oh, dori mo. Komat lo kevang ke. Kali gari aphrang phrang vangdui mati la he. Komat lo. Ala lisang toi tha. Han van. Jo, la hormu ne enta. Charger. Charger do, jo nang pini nani ri hong ben ne. Kodak laptop do pa? La komat aphan lo va? Pino jo nangli pino. Jo lio, pilong van pi ke. Favorite. 61 ne en bon pa lang de de. Aphi na si doi. Let's go. Do mo pen ke non hapu bar chi ba. 9 pen session lo te. 9 pen. Chungo. Pen ma hem arlo dam pino. Ih, biscuit nang mat pi bong aphan ke. Aning karong lo. Nephan chiteng le det pong ke lagi. Da, da, da. Jington. Hello guys, mo pen nangpaklang lo gari pen masi vang ma pulote di, ne fiancé vang pon thanlo mati. Athema penap ne birthday laso apotsi pini kevang lo. Pen ke nangle der chet lo, ajo an lo nangli, mane kam lo chet masi vang der chet lo. Pen lalo jo itum engagement aboard ta das ko. Anke non ne nangpaklang bala ha, nangpaklang. Hello guys. Katherak sa dingje ne pilo ningje. Engagement date pen first time he ma pilo pile. Pata nahi ko jana. Engage date pen ne hem kevang. Non ke official lo son lo pile. Mesen lo feel ke. Laphan ne theklongver pu chulom nang dun Diphu kedam ho thaya video no. Gari keve pu aja arju tang thak the laso monit lo chini pu. Nangtum chini, chini ne chini. Aja te chini dai pu dia so pen ta. Ne lalo. Non mang itum engage et lo pen ke. Engage date pen first time lo, itum pen tu engage tu 14 May lo engage pini abang ke. Bo engagement a date to chiteng May ho, sorry. April. April bu bai. 14 April si engage mati, anke pini abang ke 8 May lo. Penap abang ke May 9 lo. Birthday lo penap ya masi anke la abang lo. April 14 pen pini ansi vang pin lo direct. Pini angbong jo vang video. Angbong jo. Vang tame video kudu din. Video apilan lo bat ne vang lo. Vang, vang lo he, house vang lo. Engagement pen second arni, puthot arni ta vang ala, meaning manang kangthum ta vang pen ke lalo. Lasi lapulo, dambo vangbom lo. Pen ke pini abang ke engagement date pen first time vang poteng he di video ta kuri la jat na long ke ako ajo tame ningje ke dokok po. Lasi lalo chingki noi nanglitum ta. Nang subscribe no no. Penap pupin walai ke di. Birthday ahut subscriber aja hang pin birthday arni si. Lalo. Pen ke penang atum nangarju atum do, nangarju atum do, akur pilo, akur pilo. Akur. By the way, neke, bon neli ke Karbi kali de. Arleng alam thek puchot jati. Namang ke lalo, nangarju atum do, ajak atum ke comment nangpi atum mang dolo, bangso nang dak bo pu atum ta do. Bangso ke kali, nangtum chini arleng alam thek si, ajak nga bangso ta arleng alam thek si, tame lake bangso kali. Kronjangpo, well, Teron lake, so lalo mana. To lalo. Lasi ningve ke nangthanlo, ningve ke nangpachetong, pachetonglo. Pen ke ajak atum pu mati bangso nang na, bangso na, a-looks bangso so chingki chetai le. Plain asor binang mati. To lalo, bangso kali, lake Teron, pen ke apai bangso mata, mana matha thai apai ta bangso kali, nini pita Singnarpi. To lalo. Anke akur abang ke Teron. Nangthanlo mati di, so lalo, anke non melo mo-an ke non Bihu function ta dobom bon, mo-an function non ta palidun tahai pu thekthelang non mat ke. So lalo, lasi ne nangtum aphan nangpachetonglo, nangpachetong te pinlang pusi pachetonglo. Ningve a-video abang lalo, penap a-video ke belek lo bonai nang bonai. Penap ne, penap video abang ke belek si bonaipo, ningve pajut kopo just nangtum aphan nangthan chotlo. 8 lo mati di, ningve masi ne amu hong dampo te upload detpo. Pen ke lalo kadokave aphan seme nangpachinilo, netum engage lo puchu nangpachini atlo, a-video, engagement a-video seme neli upload etlo. Pen ke isi engagement a-video abang dolang mane netum isivet a-engagement pulo tame a-video asap soprek chacha do, hala abang ke cameraman account alongsi ka-upload, hala abang ke ta langmesen alun pen neli link abang description along pipon detpo, netum check tame. Pen ke lalo, anke non abang ke han antunpo, anchopo, mo-an function lang tahai, ba langde tahai chinine lang, so langdun pulote mo-an jongsi nangpaklang tahai do pute nangpaklang thupo. Ave pulang de pajut thukokpo, laso video pen ke penap ke ne birthday lo, so penap birthday vlog seme nangtum longpo. So, la-an avelo, mo-an chetong china.